es seb lawv muaj dab tsi los pab lawv ua na, es tsis yog yus tuaj es yus muaj kev nyuaj siab li ko no ces yus yuav tuaj nyob tuaj pw xwb os mog. Me ntxhais, vauv nws muaj teeb meem dab tsi es ua cas koj ho khiav tuaj li ko? Niam ntxawm thiab txiv ntxawm, vauv wb muaj muaj teeb meem es kuv ua tsis tau vauv ntxiv lawm os. Es zaum no kuv txiav txim siab hais tias kuv yuav tuaj mus nram kuv niam thiab kuv txiv nkawd no. Tab sis me tub wb tuaj ib hnub tsaus ntuj txog qhov ntawm no xwb, es tsis muaj tsheb los dhau li lawm es ntshe kuv yuav los thov nyob ntawm no tos ib ob hnub seb puas muaj tsheb tuaj dhau es kuv mus nram kuv niam lawv os. Hauj yau, me ntxhais, lub neej xwb ces sawv daws yeej nyias nyuaj nyias li os. Yog hais txog qhov khiav xwb ces peb tej no ces yeej xav xub xub khiav tshaj nej tej ko lawm los mas. Tab sis ua neeg nyob no ces yus ham tsis yuav tau uv es uv thiab uv ces cia li uv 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 los laus li no li lawm xwb los mas. Es nej tseem hluas npaum li nej es ib qho ob qho los npav qhov khiav nkaus nkaus xwb es tsis xav txog qhov yuav siab ntev yuav uv li es lub neej yuav mus tau li cas mas. Yuav tsum ua lub siab ntev tiag tiag ho. Phem npaum li nej txiv ntxawm lawv, kuv twb lam nyob lam uv los laus li no kuv twb nyob tau ne, yus twb tsis tuag ne. Es koj twb muaj ib tug me nyuam luaj li ko lawm es koj tseem yuav khiav ua dab tsi thiab na? Zoo li koj es yog khiav rov qab los es yuav los ua dab tsi, yuav los ua hluas nkauj li cas, yuav los nyob li cas nrog yus niam yus txiv na? Peb yog ib tug ntxhais ces yus yuav txiv ces ciaj los yeej yog luag neeg, tuag los yog luag dab li lawm. Yog luag ntiab luag cem npaum li cas los luag tsis tau rub yus tes tawm nraum zoov ces uv thiab uv mus li xwb ntag ho. Uv uv kom yus tuag kus hauv lawv lub tsev hauv li ntag ho. Es li ntawd mas thiaj li yog ntxhais zoo ntxhais tsim txiaj os. Ho ib lo ob lo tos tsis nyoo luag cem luag hais ces yus twb khiav lawm no xwb ces txiv neej mas lawv ntxub cov niag poj niam es khiav li ntawd na. Ces zaum no koj khiav tuaj li ko thiab es vauv lawv ces lawv ham tsis haj yam tsis kam koj rov qab mus tsev lawm na. Es ua cas thaum tuaj no ho tsis ua tib zoo xav tso mam li tuaj mas? Thaum nej yuav mus yuav txiv es tej laus twb ntuas hais tias mus yuav txiv rhais ib ruam sab nraud lawm ces ciaj los luag neeg tuag los luag dab lawm no na, es ua cas tsis xav txog tej no li os? Niam ntxawm, yeej xav hais tias yuav uv kom kawg os, tab sis uv los tau plaub tsib lub xyoo no los yeej tsis pom qhov yuav zoo li lawm. Thiab zaum no vauv twb mus yuav kiag ib tug coj los rau hauv tsev lawm, es vauv niaj hnub muab kuv tsim, niaj hnub muab kuv ntiab, kom kuv yuav mus qhov twg los kuv kav tsij mus. Es vauv lawv tsev neeg lawv yuav noj los lawv yeej tsis hu kuv noj, ho kuv yuav noj tsis noj los lawv yeej tsis txhob, kuv yuav ua tsis ua los lawv yeej tsis hais. Lawv tsuas ua phem tas zog rau kuv xwb es kuv yeej uv tsis tau lawm tiag tiag, es kuv thiaj li ua ib siab coj kuv tus me tub wb khiav tuaj. Kuv yeej paub hais tias yus yog ib tug ntxhais qhua xwb, tawm rooj ib rog mus sab nraud lawm ces yeej tsis xav rov qab los rau yus niam yus txiv lub vaj lub tsev li os niam ntxawm. Tiam sis yus tsis muaj hmoo, tsis txawj mus xaiv txij xaiv nkawm es mus xaiv tau tus txij tus nkawm tsis zoo li lub siab xav es yus nim xav ua lub neej zoo npaum li cas los lawv lub siab lub ntsws tsis zoo li yus ces lawv nyiag ntshis kev yuav mus npaj lub neej tshiab xwb es thaum kawg kuv thiaj li zoo li no lawm os niam ntxawm. Es kuv thiaj li ua ib siab hais tias ciaj tuag los kav liam, xum tau lub koob lub npe tsis zoo es kom tawm ntawm lub neej txoj kev lwj siab no es hnub no kuv thiaj li ua ib siab khiav tawm tuaj. Nej cov hluas txheej niam no ces saib lub neej yooj yim dhau lawm es ib qho ob qho los npav lub khiav xwb es thiaj li zoo li no los mas. Txawm vauv yuav tau ib tug los ntawd lawm los yog vauv tseem hlub es yus tseem nyob tau ces yuav tsum uv li ho. Thaum ub peb los yuav txiv na, tej laus yeej ib txwm hais tias tawm ntawm niam txiv lub taw rooj lawm ces zoo li khob dej uas luag muab nchuav lawm yawm tsis tau rov qab. Ciaj tuag los mus ua luag neeg luag dab li lawm, tsis txhob rov qab los no ces yus cia li los nyob laus li no lawm xwb ho. Es nej cov ntxhais ko es ib qho ob qho los nej tsis ua lub siab ntev ces thiaj li zoo li ko los mas. Siab ntev tshaj plaws mas twb nyuam qhuav zoo xwb na. Nej cov xab maim tshiab tiam 21 no es lub siab lub ntsws twb tsis ntev li ces thaum kawg ces lub neej kawg zoo li ko xwb tiag. Uv tshaj plaws zoo tshaj plaws yus tus txiv twb tseem tsis xav hlub yus ho. Es yog yus tseem tsis uv tsis zoo thiab ces ib qho ob qho los yus yuav npav lub khiav xwb ces lawv ham tsis ntiab kom yus kav tsij khiav yus mus, lawv mam mus yuav tus tshiab los no xwb tiag. Tiam no na kuv qhia rau nej cov ntxhais paub na, Poj niam coob tshaj txiv neej lawm na. Nej puas paub hais tias poj niam no na, cov 13 xyoo xwb los lawv tseem los txeeb yus tus txiv yuav na. Es yus yog ib tug poj niam yus tsis tuav yus lub neej kom ruaj kom khov es li zaum no koj xav hais tias koj rov qab mus es koj puas yuav tau ib tug tub hluas mas? Koj rov qab mus ces cov yuav tuaj xauj tuaj tham yus ces yog cov niag yawg nrauj yawg ntsuag laus laus es tuaj txog tib cov niag tsw tsw ntxhiab yus twb tsis xav nyob ze nrog tham pem lawm xwb ho. Es ua cas nej tsis txawj xav tej no li, nej yuav khiav tuaj ua dab tsi no me ntxhais? Yog kuv tus ntxhais ces tuaj txog li koj no ces kuv yeej muab ntiab kom rov qab kiag li lawm os, kuv yeej tsis pub nyob li na, vim hais tias lub neej no na, txawm yuav rov qab los los yeej tsis zoo dab tsi lawm na. Es ua cas ho tsis xav li ntawd es ua siab ntev nyob uv, lawv yuav lawv ib tug los kav liam, yus ua zoo zoo ces thaum kawg ces yus yog tus yeej, yus yog tus tau qhov zoo xwb. Es yus ua tib neeg nyob no es yog yus tsis siab ntev tsis uv no ces koj mus yuav 10 tus txiv tom ntej no los koj yeej tsuas yog 10 zaus poj nrauj li na, kuv qhia rau koj paub na me ntxhais na. Me ntxhais, ib chim es coj me tub neb los tsev os. Kuv hnov hais tias koj khiav tuaj no es kuv lam dhia tuaj xauj koj ib nyuag pliag xwb os. Tab sis kuv qhia rau koj na me ntxhais na, txoj kev uas yus khiav tuaj li no no mas tsis txhob hais tias yus yuav nyob yuav pw es tsis paub hauj lwm os mog. Yus tuaj luag muaj dab tsi yuav tsum pab luag ua, luag ua noj ua haus yuav tsum pab, ua tshais ua hmo yuav tsum paub pab yus tej neej tej tsa na. Yus tsis noj los yus muaj yus tus me nyuam yuav noj yuav haus os, mas tsis yog hais tias yus tuaj no es yus tuaj nyob tuaj pw nroo kev nyuaj siab xwb na. Mas kuv qhia rau koj li ntawd os, kav tsij seb koj niam ntxawm lawv muaj dab tsi ua los kav tsij pab lawv ua, lawv mus liaj mus teb los pab lawv mus es seb ib ob hnub no koj nrhiav puas laib tsheb no ces koj mam li mus nram koj niam lawv os. Ho yog tsis muaj tsheb mus dhau es tseem nyob no no ces seb lawv muaj dab tsi los pab lawv ua na, es tsis yog yus tuaj es yus muaj kev nyuaj siab li ko no ces yus yuav tuaj nyob tuaj pw xwb os mog. Txhob coj li ntawd na, kuv pom ib txhia khiav tuaj ua poj nrauj nkauj fais tuaj nrog luag nyob hauv es tsis paub tab tsis paub dej paub num li na. Ua li ntawd ces ua rau tus tswv tsev los nyob nyuaj siab thiab. Es nrog luag nyob no mas yuav tsum paub tab paub cai na, es nrog leej twg nyob los luag thiaj nyiam lus na. Es kuv mus tsev lawm os, es ib chim no ces coj me tub neb los saib peb thiab os, hlob peb nyob sab tom ntej tod xwb os. Thaub, ua cas koj tseem lav cia niag ntxhais nkauj fa no nrog wb nyob thiab na? Twb tsis yog khiav tuaj zoo na, khiav tuaj ua nkauj fa xwb na, koj tsis ntshai tsam koj raug plaub raug ntug los? Koj puas paub hais tias rooj teb no na wb twb tsis muaj tug kwv tug tij nyob qhov twg na, luag twb saib tsis taus wb na. Nws khiav tuaj ib pliag ces lawv ua plaub raws qab ces koj mag ntag ho. Kuv tsis nrog koj hais na, kuv li kuv tsis paub hais plaub hais ntug os. Koj tus ua siab zoo zoo es mus lav lav nws na. Tej ntxhais ntawd ntshe nws yuav tsim txiaj heev na, tos nws tus txiv khiav mus yuav lwm tus na. Es ua cas koj ho tsis hais tias wb tsis nyob tsev lawm, wb yuav mus pw tom teb es kom nws tsis txhob nyob nrog wb ntawm no na? Es ua cas koj tseem hais tias nws nyob no los tau thiab, es nws yuav nyob tsawg hnub nws mam mus na? Koj puas paub hais tias nplej twb tsis tau siav, wb cov txhuv nram txhab tag nrho lawm na. Es nkawd ob niam tub los ntxiv peb cov niam tub thiab es peb yuav noj ntau npaum li cas na? Es ob peb hnub diam es koj sim xav seb mas, thiab tsis tag li ntawd los khuam kuv tes kuv taw khuam kuv hauj lwm na. Yuav mus ua dab tsi los tsis zoo mus li, muaj qhua nyob hauv tsev, ho yuav nyob zov ob niag niam tub es nkauj fa no xwb los yuav tsis tau noj tau haus na. Koj pab nkawd tsis tau dab tsi na, ua cas koj tsis hais nkawd hais tias wb tsis nyob hauv tsev no es kom nws mus nrhiav nws chaw pw lwm qhov na? Koj mas ruam tiag tiag li lauj, lam yog ib tug txiv neej yawg xwb os, tswv yim mas twb tsis koob koj li, tej no xwb es tseem siv kev tsis tau thiab. Yooj yim npaum no na, yog kuv yog koj nag hmo na, kuv yeej tsis kam nws nyob li na. Koj puas paub tias kuv tawm txog qhov twg lawv nug hais tias puas yog nws khiav tuaj ua nkauj fa no xwb na, tseem ua rau wb poob koob poob npe nrog thiab ho. Es cas koj es ua dab tsi los tsis txawj xav kiag li na? Nws twb tsis yog yus nkauj yus muam hauv tsev, nws twb tsis yog yus ntxhais yus vauv hauv tsev na, es mob siab dab tsi na? Cas yuav ruam tag npaum li koj lauj, tseem los nkim kuv ob peb pluas suab ob peb pluas tshais no thiab os. Kuv mas kuv cia tsis pom qab yuav hais koj li lauj. Kuv mas tsis tau hauj lwm tau ob hnub no mas npau taws tshaj plaws li na. Kuv mas sov lauj, yuav ua cas laj tiam txog hnub uas nws nrhiav tau tsheb mus puag nram nws niam nws txiv nram ub es kom kuv ho dim tes thiab os. Ntuj, ua cas sim neej no es yuav txaus tu siab ua luaj li os kuv niam thiab kuv txiv. Cas neb nim nyob deb ua luaj es kuv nim tuaj tsis txawj txog neb os. Kuv lub neej zoo li no es yog kuv tuaj txog neb ua niam ua txiv, ntshe neb twb hlub hlub kuv tsis txawj tag, es ntshe neb twb yuav los nrog kuv tham txog kuv lub neej hais tias yog vim li cas muaj dab tsi tshwm sim es kuv thiaj li khiav tuaj txog ntawm no. Tiam sis tsis yog kuv niam kuv txiv, tsis yog kuv neej kuv nus, ces yus tseem tuaj ua ib qho chaw nyuaj rau lwm tus luag muaj kev sib cav sib ceg xwb. Ua cas yuav txaus tu siab ua luaj li os.